Juju bekkunore. Assamor Tedong Nala Chakma adamottun ekkan dol hobor lonei toma moddhe elung. Tedong Nala adamot Buddho mondir banebatte Assam sorkare tenga sanction gocche. Ikkunu se Buddho mondirbo banade horoli, rod, cement aro ita neja poribo. Senotte sidu agonde Chakmagune pottan banadon, jate mondirbo banade je jinissani lage siyani nejade subide oi para. Iyenot aro ekkan hoda hoi dena dorkar. Sidu mondirbo banebatte sorkare ene bade tenga no de. Senotte tara aino ijebe sittun sorkaro idu lega legi guri peyon. Aja gorong ejette somoyot sidu Assamot agonde Chakmagune lega legi gurine bek subideni pebak. Edokkon hi goror? Akkene jadi ede dol. Accha, thik age. Changma, Tedong Nala Changma bosti. Indi olode Lumding hoite hi hobo, indi Lanka iyan. Hi hobo? Iyan. Iyan. Mane, four lane National Highway. Iyot amar iye Tedong Nala iyot ikko bridge. Iye, hi hobo? Amar mondirbo olode, amar Buddho mondirbo olode hi hoi? Iya, sanction oye, hi hobo? Building obo amar Buddho mondirbo. Te se Buddho mondirbot olode amar it balu milinei mili ami ekko bridge banecchi ai iyot dolong. Ti olode hi hoi mal gari indi pajjeri betti. Oi, oi. Iyottun durinei amar Buddho mondirbo prai ei 1 kilometer-ottun ekka durot obo. Durot obo. Aje iyot amar iyenore ei buyo duribo. Amar Tedong Nalat olode muloto ekkunu ami tinno buyo gonat agidi ijebe. Ibe olode amar Lumdingor main highway-tun purinei puri 1 nombor iyen. Ei oboladi iyen olode 2 nombor, 2 nombor siyot do amar Bijoy Bhavan-o ekkan goda di, siyot do ami madi dali di hebong, nole amar gari pass no obo. Te senotte olode ellettun gurinei ami ham guri dicche, no purelong. Aro lagibo, di ek din lagibo. Te olode amar iyan haman sej obo. Te iyan olode amar ei sroddheyo Priyopal Bhante ashirbade hobong ami. Amar ikko, amar bibinno kisu ami bibinno jagat ami bibinno ei department-ot lega legi gurilong. Ikko amar ei ama idu hi hobo, iye, hi hoi, Buddho mondirbo amar ebar building obo gurinei ami iye pelong. Te senotte olode ami ei dolongbo banei. Te senotte olode amar bekkani olode amar sroddheyo hi hoi Priyopal Bhanter ashirbade ami bekkune mone guri ei amar iyebo oi jiyegoi. Te senotte olode sei mondirbo ei banebatte bilinei amar contractor, engineer ei ai amare hojonde, tarare ekka sohojogita dibatte, tarare ekkena ei iyen samanyo ekko dolong banene bane ami jahate hi hoi iyen mal samana ami ni pari para. Ei senotte olode ami samanyo gurinei ekko dolong banelong. Aro samnedi ei ami ekkan iyot goda already ene baneye age amar Bijoy Bhavanot. Te siyot kiju ami madi dali hebong aro. Ei olode ama kormokando ani ai. Te ja hok, odur bobissote aro ami aja guri aro ecche ami mondir per, solar per, ubon iyen per, aja guri ami je somosto iyeni lega legi gurilong, siyeni ami puripuron obo ebong pebong bilinei ami bekkun asabadi. Te seno, bekkune aja agede. Bekkuno aja age. Te sindukke don nei de noni ar gaburo da. Ar se anye ole ami iyot saj guribong ni ecche aro helle nole porsu ami haman bagi haman guribongi. Te se poredi olode aro hi anye hijeni ama idu. Palle mongolbare guribongi de. Palle mongolbare guribongi, no palle tar poredi ami guribong. Te senotte olode bekkun ami hujiye rajiye ami iyen haman guri. Te ja hok, ami Bhantere ami aro bondona janei janei ama haman icche lai durot ami saj guribong. Jabong gudi ai. Jabong gudi bol. De ui.